A kɛ li̱p. Yes, ja̱a̱ŋ ci cop rɛy lɔkä. Yes, ja̱a̱ŋ ci cop kä Laŋken. Ba duɔ̱ɔ̱p ɛnan cupkɛ kä kä Laŋken jɛn. Ŋa̱c jɛ ɣöö ja̱ŋ ci mi la kɔn a lat ni ciaŋ ja̱ŋ. Bɛ rɔɔdɛ yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r, bɛ rɔɔdɛ moc kac kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ gua̱n kacä. Bi kɛn ɛ lar ca Laŋken ca käp ɛ kɛn. Ja̱ŋ kɛn ɛ Laŋken kɛn ɛ käp. Ja̱ŋ kɛn kɛ yiëë kɛ dhɔl. Bä ŋot kɛ mi la lar jɛ nɔ. Kä ja̱ŋ bikɛ yiëë kɛ dhɔl. Ba duɔ̱ɔ̱p ɛnan cupkɛ ja̱ŋ kä Laŋken. Kɛ kɛn diɔ̱k ti tɔ cä gɔ̱r tɔ kuɛn kɛ määth kä bäkɛ la̱t. Ɛ ɣöö dhɔr nan te kɔn kɔn Nuääri te kɔn kɛ ri da̱ŋ diɔ̱k. Riɛl nhiam ɛ ɣöö te kɔn kɛ real enemy mi ka̱n ŋa̱c tha̱a̱ŋ kɔn. Ɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ enemy mi cɔal i̱ ja̱ŋ. Rɛwdɛ te kɔn kɛ enemy rɛwdɛ ala internal. Mi ku Laŋken lɛ jakä ɣöö bɛ käp ɛ walɛ. Kä ci Laŋken cua̱th. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn, bä lat ɛ määth, ɛ ɣöö kɔn ta̱a̱ ëë ci ko̱r ci tuɔɔk rɛydan, canɛ tekɛ kɛ lack of coordination. Mɛ dɔ̱ŋ la mɛ yiëë kɛ na kä Nathɛr kä te tha̱a̱ŋ a nyuurä nɔmɔ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. But mi nan kualɛ go̱r ɣöö bä la̱r yɛ jɛn ɛn. Kä puɔ̱ny nhiam. Enemy bi pel. Mɛ te ruac thokdan, ram mi ken jɛn ɛ accept ɣöö te kɔn kɛ enemy. Ci mi kua̱c nɛn ɛ wut cɔal Atɛny, Gäräŋ Atɛnyni, wut cɔal Paul Nam kɛ Johnson Olony. Bikɛ wiee ni walɛ. Bikɛ wiee. Ni ɣöö yɛn Nuääri, la kɔn lɔcdan päl piny. Ko̱r, ɛ ko̱r. Tämɛ kɛn yikɛ ben rɛy lɔkä ben mi di̱i̱t. Ca rɛy lɔkä ca thiäŋ ɛ kɛn, yes. Ci ɛn tɛ̈t ben. Ci ɛn ja̱a̱ŋ ben. Kä yit Nuääri ti kɔn kuakä lɛ luä. Kɛ ɣöö ba dhɔr ba destroy kɛn cikɛ ben. Mi nan dee kɔ la̱r yɛ, kɔn ɛ tekɛ access ɛmɛ, ɛ ɣöö yɛn pal ni lɔcdan piny. Raan la lar kɛ jɛ Nuääri mëëdan ɛ ɣöö ram mi nyuän mi cɛ rɛ jiɛ gua̱a̱th puɔ̱nydu la kui̱ri kɛ lɔc di̱t. Ja̱a̱ŋ cikɛ kuer kɛ lɔc di̱t. Kɛ ɣöö kɛn dualkɛ kɛ lɔw, dualkɛ kɛ Nuääri, cikɛ ben kɛ lɔc di̱t. Ca ri yuɔr, ca ri yuɔr thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Yes, ca nanä. Yes, ca gaat, ca kɛ juɔc dɔɔr. But I believe ɣöö the consequences kɛ ca bi la̱r kɛ gölä. La̱r ni, latdä ni jɛ la thuɔ̱k ɣöö ca bi la̱r kɛ gölä. Ŋäc yɛn history mëëdan ɛ wa ca kɔn la̱r kɛ 1987. Ca Gäräŋ kɔn jiö mëë cɛ luäk mi di̱i̱t cɛ naŋ Bor. I̱ ca kulɛ thiec ɛ guäl lendɛ Gäräŋ, ɛ luäk di̱i̱t ci nööŋ Bor nɛmɛ. Gat i̱ Nuääri cikɛ lɛ li̱en. Wa ci Gäräŋ la̱r ɛn cɛ Nuääri cä kɛ muɔ̱n jiɛth. A jiök wurɛ di̱i̱t ɛmɔ wa cu wä ni ɛn kui̱ yiër. Cɛ na jiök Nuäär, cäŋ bɛ jiɛp wuth. Gɔaa wee cä bi te thi̱n. Nɛmɛ jɛn the same thing. Ja̱ŋ lia̱a̱ rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ kɛ ɣöö ci wur mi cɔal i̱ Gatkeek To̱l Ciɛ kɛnɛ Bol Makuëëc kɛ Riek Ga̱a̱c Kok kɛ Gatko̱r Gatluak. Gɔ̱r ciötkiɛn piny kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ te. Riek Ga̱a̱c Kok jal li̱w nä ɛn tämɛ. Riek Ga̱a̱c Kok puɔ̱nydɛ jal li̱w nä. I hope wä bɛ tek. Ɛn cɛ nhɔk wä dee li̱w. No. Kɛ ɣöö gɔaa ɣöö kɛn kuɔth ɛn min cɛ lɛl rɛy lɔɔkä. Mëëdan cä lɔw cä kɛ wuɔn. Cä kɛ jiök kɛ yɛ lɔw ɛ ti. Ci Riek Ga̱a̱c Kok ben ɛ la kuäär. Dhɔran bɛ da̱k walɛ. Cu gar lɔkä te raar, te böö kɛ wur mi cɔal i̱ gar, wur cɔal i̱ Ko̱r Bayɛ. A yuɔr rɔ̱diɛn yuɔr rɛk in diaal. Galuk, Galuk, tɛnɛ, tɛnɛ. Ɔ, jɔ, okay. Duŋ la liɛŋ kɛ ruac rɛn. Ruac yɛ cä la̱t kɛ. Ɛn te mɛ tha̱a̱ŋ nath, diɛŋ i̱ jiök Galuk te thok duɔ̱k Kuoth. Kɛ ɣöö cä na wuɔ̱n. Ci dhɔran mɛ ca Riek Gai Kok ca kuany ala kuäärä dhɔran bɛ da̱k walɛ. Guɛc jɛ ruac ɛ cä lat cɛ wä guädɛ. Ku la wä in the end. Min kula thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t wec nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛmɛ la lar jɛ wec lɔkä kɛ yɛn ti. Nuɔ̱ɔ̱r bɛ raar rɛy ri kä nɛmɛ. Nuɔ̱ɔ̱r bɛ raar rɛy ri kä nɛmɛ. Mi la duer kä ruaadɛ kä kɔn, mi la duer kä ruaadɛ. Ɛ ɣöö ci kɔn mi nan mi bee ci kɔn a accept kɛ cäŋ nan kɛn ni ben. Tɛ mi cual Clubhouse mi a wä nɔmɔ. Mäni ɛ wä bi dhɔran bɛ da̱k nɔ, bi Nathir bɛ da̱k, bi dhɔr cual i̱ Pangak bɛ da̱k kän tämɛ cɛ cop rɛy lɔkä. Ɛ mi cual Clubhouse mi a wä nɔ. Gua̱n ca kac ca dol kɛɛliw thi̱n. Secret nuäärä latkɛ ni jɛ dɔɔr, latkɛ ni jɛ dɔɔr, latkɛ ni jɛ dɔɔr. I̱ ca wee naath nuäärä gin diaal. Mëë ci na jiök, ci na jiök kɛ yɛn ci yɛn gar kɔn ti kä Australia, dɔ̱ŋ tɛni ram mi a gui̱i̱ ɣän. Wut i̱ cual i̱ pastor i̱ cual i̱ Cuɔl Yat wala cual i̱ Cuɔl Ŋuën Yat. I̱ jiök mëëdan. Bi dhɔran bɛ nöŋ muckilɛ. Cɛ tuɔɔk puc. Ku la wä na min bä la̱r yɛ jɛnɛn. Puɔ̱nyni da̱ŋ diɔ̱k ti cä gɔ̱r gua̱a̱mä. A yiëë community mi ciek kɛ dhɔran la wee through nɔmɔ. Mi nhiam tɛkɛ nɛy ti ka̱n ni ti cie ɛ jɛn kulɛ cie mɔ te Clubhouse mɔ. Tɛ nɛy ti ka̱n ni ŋa̱c ɣöö enemy dan ɛŋa. Ɛŋa la enemy dan ɔ number one. Ko̱ raan dhɔr ci dhɔr la dek gua̱m thilɛ ɣöö enemy gaari. Mi la rɛwdɛ ɛ ɣöö kɔn mi la internal cie mi te nɛn ɛ wur cual gɛr kɛ to̱l ciɛ. Kɛnɛ wur cual Bol Makuei. Laŋ ken mi a ca dänä kɛn ɛn tämɛ ka wieenä kɛ lɔcdiɛn. Ko gat kɛ to̱l ciɛ ci nɛy kulɛ ruac kɔn gar Nyirɔl kärɔ. Gat kɛ to̱l ciɛ wec cual Nyirɔl ɔ cɛ bless. Gat kɛ to̱l ciɛ tɛkɛ more than gaat ti cuɔp kɛ wäl ti ci kuɛn kɛ kua Nyirɔl. Gat kɛ to̱l ciɛ ma dee dhɔr cual i̱ Nyirɔl ɛ walɛ. Ɛn tämɛ ma ci Nyirɔl ɛ ca dee kɛn ɛ Nyirɔl nan ɛ ca cuath kɛn. Tɛkɛ män ni jɛn aŋuan. Ko gat ɛ kɛɛl tɛni gat tɛni män bäŋuan. Ti ca kuën jɛ laŋkiɛn. Gat ɛ kɛɛl tɛ män dhieec, gat ɛ kɛɛl tɛ män ŋuan. Tek rɛy rɛy kä laŋkiɛn ya kulɛ dee kɛn ɛ walɛ. Gui yɛn ɛ nɛy riɛr kɛ tɔ dee gat ɛ dee a ram mi ŋäc ŋɔa. Ku la wee ji̱nɛ tɛ mi la lar kɛ nuääri. Kuak bä mi jiääk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Bikɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Gat kɛ to̱l ciɛ ciɛ jɛ ram dee laŋkiɛn dee cuath. Kua dhol tɔɔr cual Bol Makuei kua yɛ päl. Ca cua̱th ni puɔ̱ny lɛnä. Kɛnɛ nɛy da̱a̱r rɛw rɔ̱ŋ ca nääk kɛnɛ thilɛ ma ji̱ thi̱n kɛn. Ku la wee yɛn nueeri ti kɔ̱kiɛn ŋa̱c jɛ ci lɔcdun jiääk ci lɔc na cɛ jiath cɛ ca lar wä lɔw cɛ ku däk. Yes. But ciɛ first time wä bi na wä through mi cier kɛnɛ mɛ. Ku gat kɛ laŋkiɛn mi a cɛ cua̱th ni. Guɛc jɛ ni mëë te kɔn ko̱r kɛ jalap. Thilɛ jalap mi ci mëë cop kä laŋkiɛn. No. Kä ja̱ŋ tɔ ba rɔw liat tɔ tin kula enemy inɛ nɛ tɛkɛ laŋkiɛn mi ca käp ɛ kɛn. Ɛ kac lɔr ɛ baŋ. Ku laŋkiɛn ciɛ cuɔth ja̱ŋ. Cuɔth gat kɛ to̱l ciɛ kɛnɛ Bol Makuei tin tekɛ gaat rɛy rɛ̈ɛ̈ kä laŋkiɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱c ja̱ŋ ɛ mi thil luɔt mëë ca la̱r kɔn ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn i̱ wal. Ɛ ɣöö mi pa̱l kɛ ja̱ŋ ya dee pa̱a̱r ram mi te ciök da̱a̱r rɛw. Bi ja̱ŋ rɛwdiɛn wä la kä liak kä Jubɛ. Ɛ ci nɛy laŋkiɛn käp. Ɛ ci nɛy rɛy lɔɔkä käp. Thil rɛy lɔɔkä mi ya käp ɛ ja̱ŋ. Kɛ gaa lɔɔkä kɛn kärɔɔdiɛn. Min kualɛ cɔl ɛ number 2 ala internal. Kä nɛmɛ bɛ thuɔ̱k ciën tämɛ ka wieenä. Kä nɛy tëë a laŋkiɛn bi cua̱th kɛn. Tämɛ ca rɔ ku ji̱ rɛy rɛ̈ɛ̈ kä laŋkiɛn bi ca cua̱th kɛn. Ca ri̱i̱l a ɣöö dhɔr ca dee te gaatkiɛn thi̱n. Cɛ ben gat kɛ to̱l ciɛ kɛ ciɛ mani kɛnɛ Bol Makuei. Ca rɛɛk ca yo̱o̱ kuä panɛ kɛn jiɛn kɛ. I̱ kap kɛ kuak rɛy rɛ̈ɛ̈k kuk lɛ wäni. Nɛnɛ gat puɔ̱k bay, gat puɔ̱k bay. Tëë kua Bol Makuei kɛ Riek Ga̱a̱c kɛɛl. Tëë kua kɛ lɛ nööŋ mey. Wi̱i̱ni kɛn kɛ lɔcdiɛn. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c min ca lat ɛ kɛn ciɛ mi gɔaa. Ku la wä laŋ kɛn bɛ rɔɔd nyɔc jiɛc. Rɛy lɔɔkä bɛ rɔɔd nyɔc jiɛc. Thil bi yiëëdɛ. So mi lar yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn, yes. Yɛ lɔw tin kɔn dɔ̱ŋ nan kɛ cieŋ lɔc na jiäkɛ. Ci män ti ŋuan cikɛ li̱w, ci gaat ti ŋuan cikɛ li̱w, ka li̱w dɔɔr nɔ. Naŋ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ jäpɛ. Kɛ ɣöö ci na rɔ töl dɔɔr. But min banɛ ŋa̱c ɣöö wec. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ni ɛ gat Israel ca lar ci nɛy ti cuɔp kɛ 8 million cikɛ li̱w. Mëë cakɛ ni ji̱ dhɔaar cɔal i̱ German. Mëë ci Hitler, mëë ci decide ɣöö bɛ kɛ nä. Kä Lɔw bikɛ li̱w, ci mëë ci gat Jiöw cikɛ li̱w. Ci mëë ci ji̱ Pangak cikɛ li̱w. But bikɛ käc raar. Bikɛ ben raar rɛy riɛk kɛnɛ mɛ. Ci mi la lar yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal, a lɔcdan a ci wiee. Min go̱o̱rɛ wä bi lɛl i̱ jɛ ji̱n kärɔadu. A wee ji̱n nɛmɛ biɛ lath wä nɛnɛ kɔn, canɛ te gua̱n tɛɛr mi bi kɔn nyieeny kɛ jɛ. Ci mëë dan kɛn ja̱a̱ŋ. Mëë cikɛ jiɛn la wa̱a̱ rɔ̱diɛn thiec ɣöö ɛŋa mi ci dhɔr nä ba wee Nuäär. A jɛn kualɛ däär dhɔran ɛ walɛ. Kɛl in go̱o̱r ɣöö bi la̱th lɔɔcdu jɛn ɛn. Ti cualkɛ rɔ̱diɛn in Nuääri ti ca rɔ̱diɛn cɔl i̱ kɛ nationalist. Ji̱n mi ken kɔn rɔ̱dan däk kɛ kä, ɛ? Ɛ jɛn bi kɔn thu, ɛ bɛ dhɔr Nuääri nɔmɔ, ɛ bɛ da̱n i̱ piny. Komi thilɛ gat kɛ to̱l ciɛ mi ci ben ɛ walɛ, i̱ ti ɣɔw kɛ ɣöö i̱ raan kumɛ. Cɛ dhɔr gua̱a̱k ku gat kɛ lɛ tek thi̱n, cɛ dee dee. Kä gat kɛ to̱l ciɛ. Kä gat kɛ ti kɔn duŋ mi kɛ wuni puc. Dee kɛn ŋa̱c ɣöö nɛmɛ la̱t kɛ gua̱ndiɛn ɛ. Bɛ kɛ jiämäni ɛn gaatkiɛn, ko̱ gaatkiɛn diaal. Kä gat gat kɛ to̱l ciɛ. Ɛn ni mi ram mi ci gaat kɛ naŋ kä Uganda. Tekɛ laŋkiɛn kɛ diaal. Mi ken kɔn rɔ̱dan dee kɛ nɛy ti. Ciɛ yɛn nɛy ti kɔn la ŋɔ̱ŋ ɛna, liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ɛ ikɛ kɔn Nuääri, i̱ canɛ mɛ dee lɛ, ɛ ikɛ kɔn Lɔw, ɛ ikɛ kɔn Gaa-jiök, ikɛ kɔn Jikäny, kɛ yɛn Jikäny yɛn ɛŋa? Kɛ yɛn Lɔw yɛn ɛŋa? Ram mi nääni ji̱, ram mi dääni laŋkiɛn nan diri yɛ ŋut, diri yɛ guiy ram ɔ. Tɛ maar mi ŋot kä yɛ. Ku la wec Nuäärä bi raar rɛy kɛnɛ mɛ. Ɛ la lar jɛ wee yɛn cu, a ci wi̱i̱ni yɛn kɛ lo̱ckun. No. Ku exam ni jɛ wee kɔn, te kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr, jɛn kärɔaadɛ. Jɛn banɛ bi raar rɛy kɛnɛ mɛ. Riɛk in kua̱r riɛk in jɔa. Ɛ ɣöö mɛ la nyiec nakä cien tämɛ ja do̱ny ni bul ɛ Bentiu. Kuat kɛn i̱ kuurä. Na tin te li̱th. Wanɛ mɛ kui̱ yiëër. Ɛ jɛn gua̱a̱n te, ɛ jɛn riɛk in jɔa nɔmɔ kä kɔn. Kɛ ɣöö ken Nuäär kärɛ ni ŋa̱c ɣöö nɛmɛ riɛkdɛ kɛɛliw. Bi Nuäär mɛ wëë lia̱a̱ ci mɛ li̱w kä Nathir, ji̱ Pangak duany ni bul kɛnɛ rɛy lɔkä. Ɛ tämɛ mɛ li̱w lɔwɛ, ji̱ yio̱o̱ duany ni bul, ɛ wänä kä Bentiu. Ciɛ tëë ɣän ɛmɔ. Gua̱n wä kɔn Nuääri bi kɔn ŋa̱c wä kɔn. Riɛk ɛn ɛmɛ ci ben rɛy dhuaaranä. Ɛ jɛn bar wä dan luäŋ kɛ ben raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Yes, ɛn tämɛ ɛn spirit duŋ Nuäärä ca hurt. But we have to accept it. Ko̱mi ken kɔn ni accept wä nɛmɛ riɛk kä kɔn. Canɛ bi luäŋ. Kɛn tɔ̱n in ja̱ŋ ɛn tɛ̈ tämɛ duany ni bur rɛy lɔɔkä. Cakɔ spirit lɔɔkä cakɔ nä ɛn tämɛ lɔɔk yakɛ ku joc. No, a kac lɔr a bal. Ɛ cäŋ in diɛn cikɛ yiëë kɛ lɔw ɔ ma ba lɔw kulɛ joc kɛn. Kɛn in yiëë kɛ lɔw. Kä bikɛ yiëë kɛ lɔw. A biɛ lar ɣöö riet ɛ lar kɛ kɛ luk gɔ̱r yɛ piny cieŋ däär ɛmɛ. Ciɛ wä ciɛ bi yieekɛ, bikɛ yieekɛ one day. Bikɛ yieekɛ. Ci mɔ wee tɛkɛ laŋkiɛn mi ca bä cuɔth, Gatkeek Tol Ciɛ. Gatkeek Tol Ciɛ mi bɛ ko ɛn ɛmɛ cɛ la wa min tɛ ram mi dee waŋdɛ mut. Kä bi wee i̱ bi bo̱o̱th ram mi bi buɔth ji̱ biɛ wä go̱r. Jɛn ya la̱t Gatkeek Tol Ciɛ. Gatkeek Tol Ciɛ cɛ rɛ ram mi mut waŋdɛ. Kä bɛ ram mi buɔth ji̱ nyɔk go̱o̱r. Kok män ti jɛn aŋuan bɛ kɛ rɔm ni. Män ti jɛn aŋuan tekɛ gaatdi. A jɛn lät ni yɛ kä lɔw ri kɔ̱kiɛn lät ni jɛ kä rɔɔdɛ. Kuɔn tämɛ ŋa̱a̱tkɛ. Ba kɛ kulɛ nyɔk ciöl i̱ gaat lɔɔkä kiɛ ca bi nyɔk ciöl i̱ gaat lɔɔkä. Lät ni jɛ kä rɔ. Wur mi cual i̱ Bol Makuëë. Gua̱n. Cɛ ri niɛŋ ɛ Gatkeek Tol Ciɛ. Kɛ nɛy ti ya kuɔt ɛ nyirɔl. Cikɛ nɛy dee nyirɔl dee kɛn. Kɛ gua̱n ɛ bok mɛtdan. Kiɛ gua̱ndɔɔŋni. Ɛ walɛ mi ci kɛn ɛ decide wee kɛ kɛn ba spirit. Duŋ nyirɔl ba destroy kɛn. Wec thilɛ gua̱a̱th yɛ wä thi̱n bi wec kɛ thiec. Ɛ Gatkeek Tol Ciɛ tämɛ ja wi̱i̱nä kɛ lɔcdɛ. Liɛŋä jɛ pan ni jɛ Bol Makuëë kulɛ ben jiö, ji̱n imɛ ci nɛɛku, ci cɔlɛ kɛ nɛɛ Bol Makuëë. Wa kuɛlɛ wi̱i̱ kɛ lɔcdɛ. Ji̱n mɛ ci ɛ wan ɛ dhɔl ɛ kɔn ɛ ya video wä nyuɔth kɛn. Ɛn tämɛ dɔ̱ŋ ci ŋot tëëkä, dɔ̱ŋ ya nääkɛn. I̱ wa yakɛ duec duec in di̱i̱t i̱ ŋuk wiaa wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wiaa jiö ya laŋ kɛn i̱ ya i̱ ca cuɔth. Ɛ jɛn wi̱i̱ ɛn ɔ kɛ lɔcdɛ already. Ɣän Gatkeek Tol Ciɛ. Ken ni wi̱i̱ ɛ gɔaa. Wec lɔɔkä mi naan ciɛ ji̱n bi spirit dee destroy. No. No. Fa ɣän yɛn Nuääri ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö kɔn ŋa̱cnɛ riɛkdan. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ enemy kula ja̱ŋ. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö te kɔn kɛ problem in dɔ̱diɛn la internal. Ci kɔn tämɛ ko̱r ca luŋ kɛ dhɔr. Duŋ mi thil wee ci internal issue ciɛ gɛ wur cual Gatkeek Tol Ciɛ kɛnɛ Bol Makuëë ci wee ben ŋä Laŋken thil mi dee com. Ku la wee ja wiee kɛ lɔcdɛ ni. Ŋäcni jɛ ri kɔn kɛ diɔ̱k. Ala enemy nhiam kɛ internal. Kɛ mi la tɛr kɛ ko̱r kä bi tha̱a̱ŋ na te nyuurä. Kä te tha̱a̱ŋ na rɛy ko̱r. Ɛ kɛn diɔ̱k ti kɔn da̱k rɛy dhɔaaran deri thilɛ kɛ ŋuandiɛn. Ciɛ tämɛ tɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn cual kɛ rɔ̱diɛn i̱ kɛ ri a buɔl. Thɔl kɛ yio̱w kä America. I̱ bikɛ la kɔn wä kɛ training. Inɛ nɛ iti i̱ bikɛ la kɔn wä tɛkɛ nyinkiɛn i̱ wa lɛl naath ɛ li̱th. Ram ɔ kuël ar wä ram ɔ run. A kumɛ rɔ wä rɛy lɔkä. Ɛ i̱ ɣän in tämɛ ci ku pay ben ɣän in mëë lo̱o̱ mëë dan mëë lo̱o̱ lo̱o̱ ni wä dee nyieny kɛl kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Let's say wä gat lɔkä ram. Dee la ran a puc. Let's say wä ji̱n Gaa-jiö. Ci mɛ pay Gaa-jiö li̱w kiɛ ji̱ ran, dhɔaar cuɔl iŋädɛ. Pan gak. I̱ kɛ ɣöö mi nyieny ni ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ ji̱ kumɛ i̱ ɣän i̱ cä bi te thi̱n ku la ŋa. Ɛŋu bi dee ku la ŋu yɛn a Gatkeek Tol Ciɛ bi dhɔr bi dee. Mi ji̱n gat lɔkä mi thuɔ̱k. Ti nyuur ɛn tämɛ nyieny ni ji̱ ɣa̱c ɣöö, ji̱ ɣa̱c ɣöö ti. Ɛmɛ da̱k ɛn tämɛ da̱k ni ɣa̱c ɣöö wala da̱k ni lɔw. Ku la wä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ɛ tɔ̱. Banɛ te tëëk kɔn diaal. Tämɛ thɔlɛ yio̱w kä naath latdɛ nyinkun ti lät yɛn nyinkun gaat ka li̱w ni run bia na wä jiö ɛ i̱ mëëdan i̱ lo̱k nɛy ni wä man ɛ nɔt a ko̱o̱r i̱ kɛ wä kä nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. No, ɛ wrong kä ji̱. Jɛn ɛ kuan a lɛ jiök kɔn ciɛ ɣän kɛ luk ciɛ ran a i̱ wä. But ci rɔ mat ko̱r. Ko ŋa̱c jɛn tämɛ ciɛ Laŋken mɛ ca lɛlɛ ɛ jɛn gua̱a̱th te nɛy diaal thi̱n. Ka̱n wä go̱r ji̱ a i̱ wä mɛ ca cua̱th kɛ li̱w ɛn tämɛ ca cua̱th bä mäni ram mɛ ran kumɛ. Jɛn ɛ ci dee nyuur kɛ jɛ. Ci dee nyuur kä America, ci dee nyuur kä East Africa. Inɛ mɔ ɛ duŋ IO, duŋ IO yɛn ŋa. Tämɛ ca cuɔl laŋ kɛn ɛ cuɔth ni dhɔr IO. Ka̱n cua̱n dhɔlɔkä. Ko ja̱ŋ tekɛ mission. Ja̱ŋ thilɛ wee IO, thilɛ wee ji̱n ti kɛ party mi cual iŋu. No, ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ bɛ kɛ mission kä wee bɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri bɛ spirit duŋ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ destroy. That's why we supposed to go kɔn diaal. We supposed to go kɔn diaal. Ku la wee the good news is this. Mëëdan cä nhɔk ni ɣöö ina bi na li̱w. Mëë ca kɔn cä bɛ go̱ny bi li̱ew. Go̱ny bi li̱ew. I̱ bɛ spirit duŋ lɔɔkä bɛ destroy. Mëë wee realize. Go̱ny bi li̱ew cä ŋot tekä. Ɛ Riek Gai Kok. Cä wec ni wee bɛ li̱w. Ɛn cä lia̱a̱dɛ ëë go̱r. Ku la wee ca bi la̱r jɛ go̱lä. Kä ŋa̱t kɛ to̱l ciɛ ca bi la̱r jɛ go̱lä. Kɛ yɛn weri kɔn te raar, ɛn wee yɛn. Cuɔnɛ our spirit, cuɔnɛ jakä wee bɛ li̱w ba. No. Ja̱ŋ bɛ li̱w. Ja̱ŋ bɛ lose. A bum ni kɔn kä wee ŋäc kɔn ɛ wee nɛmɛ ko̱r. Ŋa̱cnɛ ni jɛ wee kɔn te kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ma tekɛ rɛy lɔɔkä ɛn te mɛn a tɛny a wek. Ɛn la nɛn a bul in mɛ cual ŋu, Gɛrɛŋ Atɛny. Ɛn nɛn a bul in duany kɛ kɛn. Ca i̱ duany kɛ name of South Sudan. Duany kɛ jɛ name of Dinka. Cɛ ku gɔaa. Cɛ ku gɔaa. Ji̱ ram mi jiön ɛ inɛ nɛ ko̱r mɛ ciɛ ko̱r ja̱a̱n kɛ nuääri. Ɛn banɛ lɛ wi̱c jɛ gua̱a̱ banɛ wä rum thi̱n. Ko nyuɔ ko ci kɔ nɔɔth a luŋni ci nɛy dee jiö i̱ ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k kä nɛy nɛy kä Gɛrɛŋ Atɛny. Ɛ cua̱l kɛ cieŋ ɛ la jual kɛ rɔ̱diɛn duɔ̱cni kɛ bul ja̱a̱ni. Kä bi nɛy bi jiö nɔmɔ cikɛ ja̱a̱ŋ. Kuk la ŋa̱ni. A cia video ni kiɛn nɛn. Bi na lɔ bi nyɔk jiö cikɛ ja̱a̱ŋ. Bi nɛy kulɛ cɔl kä ŋa̱ni. Ca wä duc ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ca wä duc ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Duŋ mi nɛy ni kɛ ŋa̱a̱t ɛ tämɛ ta̱a̱ nan kulɛ pɛn kɛ jɔk kiɛɛr kä yɔak kuɔc. Ciɛ dee lar ɛ kum min däkɛ. Deri ŋa̱c wä kɛ ja̱a̱ŋ. Tämɛ ca kɔn liŋ ni nɛnɛ mëë ci gat kɛ to̱l ciɛ. Mëë cɛ dhɔr ku jɔl i̱ cuäthni. Cɛ kɛ ku cɔl kɛ wä ja̱a̱ŋ ni yiëë dɔɔni ɛ wa̱a̱t. Kɛ tëë ca joc ɛ dhɔl kä Nyambor. Tämɛ ci gat kɛ to̱l ciɛ kɛ ku cuarɛ. Ca rɔ̱diɛn yɛ wä ca rɛk a yɛ wä tɛt. Ba diɛw jɛ thil ram mi cikɛ jiö ca kɔn cäpɛ wur cuɛl ma nyäl kuëëth nɔmɔ. Ɛ wä laŋ ken cuɛ kɔn tɛt. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mi la wi̱cda ruec. Kɛ yɛn wääri, ɛ läni yɛn ɛ bum, yɛn nɛy ti kɔn ti raar. La̱tdɛ ni mi lät yɛn ɛ. Dhɔl thilɛ gua̱a̱th ci wä thi̱n. Go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba lɔcdiɛn jiääk ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni ja̱a̱ŋ ɛ ti. Kɛnɛ ni wä ɛ nuääridiɛn ciɛ mɛ ci gat kɛ to̱l ciɛ dhɔr bi cua̱th. Kä te na ko̱r kɛ ja̱ŋ. Laŋ ken ba luɔc thi̱n. Bɛ luɔc ni thi̱n ɛ ba cɔl i̱ laŋ ken ŋäc yɛn ɛ. Rɛy lɔɔkä bɛ luɔc ni thi̱n ɛ ba cɔl rɛy lɔɔkä mi ŋäc yɛn ɛ. Kä bi ja̱ŋ bɛ lɛni jiɛ rɛy lɔɔkä, bia liŋ ci ja̱ŋ cɛ jiɛ rɛy lɔɔkä. Thil mi ŋa̱a̱k juɛ. Kä ja̱ŋ bɛ jiɛ rɛy nuääri. Nuäär ɛ kɛl. Ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn te nänä mi cɔal nan, a puc jiäkɛ. La jiɛth lɔcna mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk. But kapɛ ni lɔcdun. Ŋa̱cnɛ ni jɛ ɣöö te kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Thil dädiɛn. Mi wi̱i̱ ŋa̱c ɣöö wi̱i̱ käm ni lɔcdu, ɛ ŋäc jɛ ɣöö te kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Then that's it. A jɛn cäŋ banɛ wi̱i̱ni cäŋ ɛmɔ. But yɛn ɛ ti jäl kam ni naath ti. Inɛ mɛ ciɛ kam na kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ kɛn yɛn ɛ di kɔn ja ko̱r kä wä bɛ jäny. Mëë nɛnɛ kɛ cuŋ kɛ wi̱i̱ bikä ɛ do̱ny ni kɛ bul ja̱a̱ni bi kul cɔl di. Ɛ bikɛ cɔl kɛ lemu. Ku la wä one by one bakɔ yɛ jiäk kɛɛl. Ɛ Nuäärä kɛɛl. Ɛn wä läni kɔn bum yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn a cia jɛn ni lɔcdu läni kui̱du. Whatever way a dee tɛɛr ko̱rä, do it. Ciɛ matter wä nɛnɛ how long it will take. But matter ɛ wä ji̱n. Nyieny kɛ gua̱n tɛɛr. Nuäärä kɛl.